Святителю отче Николае, моли Бога о нас. Господе Иисусе Христе, Сыне Божий, молитв ради Пречистыя Твоея Матере, преподобных и богоносных отец наших и всех святых, помилуй нас. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Царю Небесный, Утешителю, Душе истины, Иже везде сый и вся исполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. И слава Тройне Царице Матере, и явлюся свету торжествуя, и воспою, радуяся, творяй чудеса. Святителю отче Николае, моли Бога о нас. Пастырю добрый Христова стада, радуйся, Николае, яко мирянам отец честен и учитель был еси, и мне подаждь радуйся тебе приносити. Святителю отче Николае, моли Бога о нас. Роде земней стецемся, радуйся приносити святителю, радость бо приносит вселенней неоскудно. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Избавльшему три воеводы от убиения неправеднаго, вопием ти: радуйся, Николае, заступниче прибегающим под кров твой. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Богородице Дево, радуйся, радость от ангела приемшая, и спаси Тебе величающих. Твоя песнь славси, Богородице, живый и независный Источниче, и в себе совокупше духовно утверди в божественней Твоей славе, венцем славы сподобленный. Святителю отче Николае, моли Бога о нас. Никтоже прибегаяй под кров надежды Твоея, Отче, тощ от Тебе исходит, но радуйся принося Ти, помощь приемлет, Николае, юже и мне подаждь, Всеблаженне. Святителю отче Николае, моли Бога о нас. Ангели дивятся Твоему, преподобне, теплому заступлению, человецы же радуются, приемлюще молитвами Твоими избавление от напастей бесовских. Темже радуйся приносим Ти, Николае прехвальне. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Шлем и оружие непобедимое на диавола Ты еси, христианам же утверждение и иерархам удобрение, Николае чудне. Радуйся, чудотворче великий, обуреваемым тихое пристанище. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Заченши Зиждителя Своего, Богородице, родила еси Творца всех и Господа, Того моли избавити нас от напастей, елика бо хощеши, вся можеши, яко Благая, благаго же Родительница. Седяй в славе на престоле Божества во облаце леньце, прииди, Иисус Пребожественный, нетленною дланию Спасе зовущия, слава Христе себе Твоей. Святителю отче Николае, моли Бога о нас. Апостолом равнопрестольне, радуйся, Николае, яко Ариеву ересь посрамил еси, и Велиарова шатания низложил еси твоими молитвами, не престай моля о рабех твоих. Святителю отче Николае, моли Бога о нас. Юношу онаго от руки Амиры Сарацинскаго избавил еси, родителем же его радость даровал еси, тем ти с ними и мы радуйся приносим, Николае преподобне. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Три воеводы от убиения неправеднаго, чудотворче, спасл еси, явлься во сне царю благочестивому и запретив ему, и от них радуйся приял еси, Николае, и мене укрепи твоими молитвами, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Преблагословенная Богородице, радуйся, яко еси Царя всех престол, Херувимов высший, не закосни, моля Своего Сына и Бога нашего, о чтущих Тя присно с Николаем блаженным. Ужасшася всяческая о божественней славе Твоей, Ты бо искусобрачная Дево, имела еси во утробе над всеми Бога, и родила еси нетленнаго Сына, всем воспевающим Тя мир подавающая. Святителю отче Николае, моли Бога о нас. Апостолов тезоименне, со ангелы равностоятелю престола владычне, неотступне, Ария безумновавшаго посрамил еси, сего ради вопием ти, Николае, радуйся, святителем удобрение и столпе церковный. Святителю отче Николае, моли Бога о нас. Руку ми дашь, Николае, помощи, моляся ко Господу, занеже буря потопляет мя греховная, и приведи к тихому пристанищу покаяния, Отче, твоими молитвами. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Аще и много беззаконновах, Николае, но не отступаю надежды покрова твоего, всегда радуйся принося ти. Ты мя избави от всякия скорби и беды, елика бо хощеши, вся можеши, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Облаче превысший небес, радуйся, искапающий нам каплю, Богородице всеблагая, подашь от Бога людем нашим победу на варвары, со иерархом Николаем того моля. Божественное еси всечестное, совершающе празднества, Богомудрый Богоматере, приидите руками вострейши, от неотробшегося Бога славим. Святителю отче Николае, моли Бога о нас. Друг Христов и вторый Петр явился еси, отче, радуйся, яко еси столп церковный и чудесный орган, Духом Святым чудодействуяй и брецаяй, темже, Николае, радуйся приносим ти всегда. Святителю отче Николае, моли Бога о нас. Услышав, Константин царь благочестивый, во сне прещения твоя со Овлавием епархом о мужех онех, неправедно имевших погибнути, вскоре повеле отпустити их. Тебе же радуйся вопияше, Николае. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Кораблю оному, потопающу в море, ты, Отче, был еси кормчий, и мне, люте обуреваему от помышлений бесовских, дашь ядрила благаго разума во уме и в сердце, яко да всегда радуйся приношу ти, Николае прехвальне, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Радуйся, пречистая Дево, радуйся, миру утверждение, радуйся, яко родила еси Сына всех Бога. Того моли, Богородице пренепорочная, спастися душам нашим. Возбранный чудотворче и изрядный угодниче Христов, миру всему источаяй многоценные милости мира и неисчерпаемое чудес море, восхваляю тя любовию, святителю Николае. Ты же, яко имеяй дерзновение ко Господу, от всяких мя бед свободи, да зову ти: радуйся, Николае, великий чудотворче. Не послужиша твари богомудрый, паче создавшаго, но огненное крещение мужести поправше, радовахуся поюще: Препятый Отце Господь и Бог, благословен еси. Святителю отче Николае, моли Бога о нас. Святе Николае, святителю Христов, радуйся, ты бо еси радость всем неизглаголанная, и мне подашь руку помощи, да глаголю ти: радуйся, всеблаженне. Святителю отче Николае, моли Бога о нас. Егда услышаше воеводы отпущение из темницы повелением твоим, вземше свещники, принесоша ти со свещами, велием вопиюще гласом: радуйся, отче преподобне, избавление наше. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Некогда услышал еси в темнице связанныя, услыши и мене, Николае, радуйся приносяща ти, и исхити мя огня геенскаго. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Марие, Госпоже, Мати Избавителя, приими мя, кающагося и прибегающаго под кров Твой, яко да не престоя вопию к Тебе: радуйся, благодатная Богородице Приснодево. Открытый благочестивые в пещи, Рождество Богородича спасаесть, тогда убо образуемое, ныне же действуемое, вселенную всю разверзая открыти Тебе, Господа пойте дела и превозносите Его во вся Святителю отче Николае, моли Бога о нас. Апостолов сопрестольниче, со ангелы служителю Святей Троице, Николае прехвальне, радуйся и мне даруй радость молитвами твоими. Святителю отче Николае, моли Бога о нас. Кормчий обуреваемых Николае, радуйся, и бурю моих страстей яже от прилога бесовскаго утиши, яко прочее не могу терпети, но вопию: радуйся, помощниче мой и теплый предстателю. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. О, калика туга обдержит мя от стреляний бесовских, и язвы терпети ми несть мощно, пластыря приложити несть врача, но ты ми приложи пластырь и елей молитв твоих, Николае да зову Ти: радуйся, Отче преподобне. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Купино неопалимая, радуйся, юже Моисей виде на Синае, и лествице, юже Иаков виде, преблагословенная Богородице Приснодево. Взыдите, народы, да взыграется Духом просвещаем, да торжествует же без потых умов естество, почитающее священное торжество Богоматери, и да вопиет: радуйся, всеблаженная Богородице, чистая Приснодево. Святителю отче Николае, моли Бога о нас. Льстиваго стреляния обдержат мя и стремления греховная, но надеяся на покров Твой, к Тебе прибегаю, Отче, яко да отженеши от мене вся лести лукаваго, да зову Ти: радуйся, Николае. Святителю отче Николае, моли Бога о нас. Ария безумновавшаго посрамил еси, пламень же ересей угасил еси, воеводы в темнице связанныя услышал еси, и от них, радуйся, приял еси, и мы вопием Ти, Николае: радуйся, всеблаженне. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Агрика онаго услышавый, и сына его Василия от Амиры восхитивый, и представивый родителем здраво во един час от сарацин, и мне, молящуся, исхити недугующую мою душу и грехи обложенную от огня геенскаго, Николае. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Царице, всех Царя рождшая и носившая носящаго всю тварь, спаси мя, величающаго Тя, Пресвятая Владычице. Великаго архипастыря и иерарха вси, председателя Мирликийскаго Николая восхвалим. Многи бо мужи спасе, неправедно умрети имущия, и царю со Овлавием является во сне, реша неправедный суд. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Мудрость ипостасную, и Слово присущественное, и Врача всех Христа рождши Дево, гноения и язвы души моея исцели, лютыя и многовременныя, и сердца моего страстная помышления умертви. Ко святителю и чудотворцу Николаю со умилением сердец помолимся. Святителю отче Николае, моли Бога о нас. О всехвальный и всечестный архиерею, великий чудотворче, святителю Христов, отче Николае, человече Божий и верный рабе, мужу желаний, сосуде избранный, крепкий столпе церковный, светильниче пресветлый, звездо, осиявающая и освящающая всю вселенную, ты еси праведник, яко финикс процветший, насажденный во дворех Господа своего, живый в мирех, миром облагоухал еси, и миро приснотекущее благодати Божия источаеши. Твоим шествием, пресвятый отче, море освятися, егда многочудесная твоя мощи шествовавху во град Барский, от востока до запада хвалите имя Господне. О преизящный и предивный чудотворче, скорый помощниче, теплый заступниче, пастырю предобрый, спасающий словесное стадо от всяких бед, тебе прославляем и Тебе величаем, яко надежду всех христиан, источника чудес, защитителя верных, премудрого учителя, алчущих кормителя, плачущих веселие, нагих одеяние, болящих врача, по морю плавающих управителя, пленников свободителя, вдов и сирот питателя и заступника, целомудрия хранителя, младенцев кроткого наказателя, старых укрепление, постников наставника, труждающихся упокоение, нищих и убогих изобильное богатство. Услыши нас, молящихся Тебе и прибегающих под кров Твой, яви предстательство Твое о нас к Вышнему и исходатайствуй Твоими богоприятными молитвами вся полезная ко спасению душ и телес наших. Сохрани святый храм сей, всякий град и весь, и всякую страну христианскую, и люди живущия от всякого озлобления помощию Твоею. Вемы бо, вемы, яко много может молитва праведного, поспешествующая во благое. Тебе же, праведного, по преблагословенней Деве Марии, предстателя ко всемилостивому Богу имамы, и к Твоему, преблагий Отче, теплому ходатайству и заступлению смиренно притекаем. Ты нас соблюди, яко бодрый и добрый пастырь, от всяких врагов, губительства, труса, града, глада, потопа, огня, меча, нашествия иноплеменников, и во всяких бедах и скорбях наших подавай нам руку помощи и отверзи двери милосердия Божия, понеже недостойны есмы зрети высоту небесную от множества неправд наших. Связани есмы узами греховными, и николи же воли Создателя нашего сотворихом, ни сохранихом повелений Его. Темже преклоняем колена сокрушенно и смиренно сердца нашего к Зиждителю своему, и Твоего отеческого заступления к Нему просим. Помози нам, угодниче Божий, да не погибнем со беззаконии нашими. Избави нас от всякого зла и от всякия вещи сопротивныя, управи ум наш и укрепи сердце наше в правой вере, в нейже Твоим предстательством и ходатайством ни ранами, ни прещением, ни мором, никоим гневом от Создателя своего умалени будем, но мирное зде поживем житие, и да сподобимся видети благая на земли живых, славяща Отца и Сына и Святаго Духа, единого в Троице славимого и поклоняемого Бога, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Достойно есть, яко воистину, блажити Тя, Богородицу, присноблаженную и пренепорочную, и Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу, Тя величаем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитв ради Пречистыя Своея Матере, преподобных и богоносных отец наших и всех святых, помилуй нас. Аминь.